sir, intay makidamag kini Idol Dennis, iti dayto nga agsapa no kumusta apoy ti aglawlaw ti probinsya tay nga Ilocos Norte. Babayan ti police reports. IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, Idol Bernard, good morning. Nalamis nga agsapal sa aming nakamotor iti IFM News. Dua nga nagsina-accidented na pasamak iti kalman kinduapay nga drug bypass operation iti naiwayat. Umuna, iti disgrasya na pasamak iti barangay Libtong, Bacara, Ilocos Norte nga nakatayan iti may isang rider na bigbig ti biktima ni Rovic Viloria Araniego nga 2023 agindek ti barangay Tuburan, Bacara, Ilocos Norte. Iti investigasyon, iti rider ket sumangsangat iti kalsada ket na overshoot na iti kalsada nga rason iti napanagbaliktad aging gana nga nadungpar na iti barbed wire nga alat iti bakante alote. Gabuto detoy nagsagaba ti nakarong sugat ti ulo nga rason dinagdagos nga ipupusay. Iti panagresponde ni Dr. Ian Francis Soto iti RHU Bacara nideklara nga pimusay dead on the spot ti biktima nga po iti hypovolemic shock, traumatic brain and serious physical injury secondary to self-vehicular traffic incident. Idol Bernard. Kat nga sawen, pimusa nga dagdagos ti biktima kabuti na karo nga sugat iti ulo na agas ngawin ta may dong parke iti barbed wire. Iti barbed wire iti ado ti tarid-tarid na Idol Bernard sa dagapuna na napakaruan ti biktima. Iti sa bali pa nga bangir na pasamak met ti disgrasya iti San Nicolas iti panagdinungpar iti may isang lugan passenger jeep nga samet iti may isang van iti barangay 18 San Agustin, San Nicolas, Ilocos Norte. Ti lugan ket inturong tagnagan na Jolie Dafon nga agtaon ti 50 ket tallo nga barangay 41 Balakad, Lalawag City. Nakalugan da iPhone Mario Ulep agtaon ti 20 ni Mario Ulep agtaon ti 50 ket tallo ken kasametan datoy Ford van nga inturong met tagnagan Juveri Carignon nga agtawan to patapulo ket dua nga taga barangay 49 Dasbi, Lawaga City. Nakalugan met datoy van da Primitiva Jose nga agtawan ti 70 ket tallo ken ni Justin Tamayo nga agtawan 10 ket 8 ni Sistri Tamayo nga agtawan ti 18 years old kasama ni Christine Jacinto nga agtawan ti 18 agraman pa kini Charlotte Madamba nga agtawan ti 21 ken ni Mariela Jelling agtawan ti 30. Sa bali pa nga bangir ni Whitemet iti drug bypass operation iti barangay Madamba, Dingras, Ilocos Norte. Nadigdig dati suspect nga ni Darin Kaliboyot nga agtaon talabulagat dua agindeg ti barangay Madamba ay Dingras, Ilocos Norte. Naalaking ko na iti may isang transparent pasisasya nga naglaon ti crystalline substance wano Cebu babayan ti nagpamarang buyer iti Cebu. Idol Bernard. Naalaking ko na iti nadumapay nga drug paraphernalia dua ang shield transparent sachet kasama ti may isang black pouch nga naglaon iti coin purse dapat iti naalaking ko na ang siyam nga empty transparent pasisasya ken samitin dua pa nga yellow disposable lighter agraman ti IDs ken dumapay nga drug paraphernalia agraman pa ito Samsung ito may isang cellphone nga nusar iti na combat nga transaksyon iti panagginatangan iti droga. All in all umabot ti 5,266 pesos iti naalaking ko na nga kwarta kada ito nga drug bypass operation. So, lang iti panag-witness iti opisyal si barangay iti Madamba, Dingras, Ilocos Norte. Iti nakakambat nga suspect at dagdagos nga nipilanti kaso iti panaglapsig ti RA 9165 iti piskalya. In baga ti PNP nga iso nagnabayagin nasusiputan iti pulisya iti legal aktibidad na iti panaglako iti droga. Idol Dens, Madamba is poblasyon, right? Yes, poblasyon Idol Bernard. Yeah, as nagpa iti kwerpo ti pulisya, adala tamo transaksyon iti droga, di tangay Dingras, Ilocos Norte.
Juan, adalatan ako, dito yung matitil ta ore sentro, ket Awan pilpilyan na. iti paglakuan da kita Adam Paginigan di pa nagawa si droga Idol Bernard ngayon, naling matimarites di pulisya, intel, so nga amuda matimbog doon ako, dagitoy, kaspay ijay barangay Dilanis, Pasugin, Ilocos Norte, summit na CQ, iti subject iti drug bypass operation, nga ni Rensfer Rivera nga agtawin di 24 nga taga barangay Dilanis, Pasugin, Ilocos Norte. Agramon pa itagnagan ti Nicole Lee nga agtawin do Pulaget Innem taga barangay Poblacion 2 iti Pasugin, Ilocos Norte. Iti impormasyon man po iti PNP na aktuan ditoy nga naglaw ti may nga pakete iti Cebu. Babaen iti police posture buyer nga nausar iti datoy nga drug bypass operation. Naalapay iti upat nga pidaso iti Society Cebu kontra kadagiti na nakamatatang suspect Idol Bernard. May nga pag iti sigarilyo ken straw improvised shovel kaya santen iti may sabang improvised clip nga dito iti posible ng usar iti panagusar iti may parit nga droga Idol Bernard. All in all, naala kadakwa na Idol Bernard talo pa yung open plastic sachet iti pangarap nga Cebu at dapat iti 70 ket 7 ng open transparent plastic sachet kaya samitin iti disposable lighter kontra kaya tinadakamat na drug suspect. Dagitoy ket umabot ti 6,800 pesos ti balor amin iti mas nga gramo nga droga iti naala iti duwa nga suspect iti retoy nga drug bypass operation. Dagdagos nga napilan ti reklamo ti piskalya kapag pananglabsing iti illegal selling yung kastameten iti datoy panaglako iti droga ket na pamedikal sakbay pa nga dito iti kwerpo ti pulisya kunati PNB bunga amin dito iti follow operation ngayon white da iti lang kalabas sa Sudgapuna ng timbog dito ibabayan iti drug bypass operation manipod iti iliti Pasugin, Ilocos Norte. So Idol Bernard ti drug bypass operation alipyo nagberdemit ideya kalman. So matik nga rod ada paalat at Idol Dennis kasta. Okay. Huwag nga rod. Kan adalatay may watatang medical and dental mission iti family house sa Jay Adams panagyaman ti Cardoms Idol Bernard libre ng medical and dental mission into February 1 Jay Adams Ilocos Norte taga Adams in kayo agpadulos ti ngipen. When ata syempre kat digiti mahilig agmamama. Okay. One, libre iti medical dental mission kasama tayo digiti pa-check up adong digiti kakabagyan Idol ba ng Taga-Mountain Province tumulong nga may pa iti medical services iti Adams Ilocos Norte sagot ti Abnasan Cabradilla family iti poblasyon iti Adams Ilocos Norte and of course courtesy iti Cardoms Food House and Winery Idol Bernard. Wow. Sa magpelang manipod ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis. Dito na nakamat a report manipod pa lang iti Philippine National Police.